fia lava ma oli e whawheroa i atu o e lok tamā, lok tina, lok uso, lok tuafine. Po fea lava le vaenga le nei lau langi o lo whawhenana e ala mai papa au. O te whawhelo i atu o e le suafa man malo i Jesu Keriso. O le suafa lava lea ua mawhai ei o na maua le nei o noa matangofie. Pea ma le lua tausanga tu e le tua le mene lau loto e whapena na tautala i le awhiong pa ia le tua pe au na foi e ia te o toi ala i le awhionga le tua i lungo le nei foi awa noa matangofie pe e Facebook ma mea pe on tausi o fia e wa te lowo o lawa i Samoan i mea le whaatai e le atua no ne awa noa mo mua ana o whapea te atu o e leo i ate au se poto po se sila fia o mea uma pa o leo te whamai moe le ngango le di so soni mai e tu sai male nei awa no matangofie tātou te whituftu wha iei ia nā whionga pa ia wai o a whionga pa ia le tua o rofa penana iei de ola o iei fo i malama e tātou te le maua lawa i sesi mea a whai fui o iei se ola po iei se malama i sesi mea pe ona iei teimi e fie tangata e tango i whala a whaasaina o nei maua i se isi swinga fall o le mawhawhau po tino po tangata e hai ei pe lele i lunga tata pe e whai umai e mea al malama lea ma le ola le whionga le atua ia e whaavau la pia tato tuma nei ele whapea e se na e whapela i leo o le a ele ola ele na ele o le ola whaavau pe la ele ola whaavau as long as la ele le mana ola le atua se tulo ia te oi o lau toi ma navala o ina o lau toi ava noa ma o lau toi whai tutoa fo ina o le fia ele nei ava noa matango fie tu whai e fo i ma oe ma maua i wha maros au